Mr. Director declined to meet the officer but referred him to his lawyer. Kwezi phambili kulovimba inhloko yeHawks ixelele i-SCOPA ukuba u-Andre Direte wala ukuzimasa intlanganiso nelibutho. Intsindabadala yomama othi wanikwa isidumbu sosana olungelolwakhe kwisibhedlele saseSebokeng. Bhetani mawethu sibuyile kwakhona kanti ke andambi ndodwa niphele kwanguphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Ibutho elikhethekileyo lezophando i-SIU ixelele ikomiti ejongene nenkcitho-mali karhulumente i-SCOPA ukuba liqale ukwazi ngengxelo yophando yakwa-Eskom ngosuku phambi kokuba lowo besakuba ingqonyela kwa-Eskom umnumzana Andre Direte avele phambi kwekomiti epalamente nalapho wadandalazisa izityholo ezinobuzaza zorhwaphilizo athi lwenzeka kwa-Eskom. Ngethuba evele phambi kwe-SCOPA kwiiveki ezimbini ezidlulileyo, Andre Direte khange agungqe kuluvo lwakhe kodwa zange afune ukudiza igama mphathiswa okanye bezopolitiko athi banegalelo kurhwaphilizo oluqubayo kwa-Eskom. Ikomiti ejongene nenkcitho-mali karhulumente i-SCOPA ikhwabele epalamente ngale ntsasa ibutho elikhethekileyo lezophando, ibutho lookhetshe kwakunye nenkonzo yesipolisa ngelifuna umkhombandlela ngophando oluqhutywa ngala macandelo ezomthetho. I-SIU iveze ukuba ayinalwazi ngengxelo yophando yequmrhu lakwa-Eskom. SIU first became aware of the existence of what's called an intelligence report on the morning before the CEO was due to appear before SCOPA, I think on the 26th of April this year. Ukanti inhloko yebutho lokhetshe unjengele Godfrey Libiya ivakalise ukuba uAndre Direte watshona emboneni akafuna ukudibana nelibutho mayelana nezityholo zorhwaphilizo lakwa-Eskom awazenza kudliwano-ndlebe nejelo likamabonakude. The DPCI, through the provincial head of Mpumalanga, has reached out to Mr. Direte immediately after his media interview to ascertain information. Mr. Direte declined to meet the officer but referred him to his lawyer. Ukanti ezi-arhente zomthetho zithembise i-SCOPA ukuba abo banukwayo kurhwaphilizo lakwa-Eskom baza kukhomba umzi onotywala. Thanks, Honorable Chair. Sekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile namhlanje utyelele eYagersfontein eFreystata lo mmandla wonganyelwa ngamanzi emva kokudilika kweendonga zedama eYagersfontein kunyaka ophelileyo kushimo nakalo ngathethekiyo. Abahlali kule ngingqi bakhala ngobonelelo lweenkonzo oluqhwalelayo. Sekela mongameli uqinisekise abahlali kuba zikhona iinzame ezenziwayo ukukhawulelana neemfuno zabo. Usekela mongameli umnumzana Paul Mashatile uphawule ngemingeni abantu abajongene nayo apha. People have a problem of water because Bloom Water has reduced the supply of water to 30%. But the Premier has since engaged with them. The province is intervening to be able to ensure that that problem can be addressed. Uze nethemba kwabo balahlekelwa zizindlu ngethuba lentlekele yedama iJagersfontein. This area where we are, this is a show house. The mine has agreed that they will rebuild houses for the people. So this is a sample. Ukwathe sele ekhona amaphulo asungulwayo aza kuqobisana nentswela-ngqesho equbayo kulo mmandla. The Premier has already identified other projects like the solar project that can provide 6,000 jobs. The hemp farming. So there are a number of initiatives that will come, and that's the reason we had a meeting this afternoon with business people who have also committed to come to this area and invest. Ukwathembise ngelithi zonke izikhalazo zabantu ziza kufumana ingqwalasela ekhawulezileyo kurhulumente.
Usapho lwaseSebokeng eGauteng luthi lwanikwa umzimba wosana olungelolwalo ukuba bawungcwabe emva kokuba umama womntwana waxelelwa ukuba usana lwakhe luswelekile emva kokubeleka. Kungoku nje usapho lufuna iimpendulo kwiSebe lezeMpilo eGauteng emva kokunikwa umzimba wosana oluyinkwenkwe endaweni yowentombazana. uTsebeng Mutaung ubeleke usana nge-28 yenyanga ephelileyo kwisibhedlele iSebokeng. Emva kokuba ndibelekile, umongikazi waye wamphakamisa umntwana wandibuza ukuba ndiyambona na ukuba ngumntwana mni. Ndathi ewe, kodwa akazange atsho ukuba akaphili. Uthi kwangalo olo suku umongikazi wabuya ezomxelela iindaba ezingakholelekiyo. Umongikazi wandiyalela ukuba ndifune umzi ogcina abantu abangasekhoyo. Kwafika oonontlalontle bezondithuthuzela. Ngentseni yosuku lomngcwabo umama womntwana wakhwathwa lusapho ukuba ayothatha umzimba womntwana wakhe, kodwa bafumana isimanga. Ngomhla womngcwabo abantu basemochwari bathe mandihlambe ndinxibise lo mntwana, kodwa silusapho sinikwe umntwana oyinkwenkwe, hayi intombazana. Sithetha nje alukafihlwa olo sana luyinkwenkwe. Usapho likwavule ityala ngakwesi sibhedlele. ISebe lezeMpilo eRhawutini lithi liza kucela ukwenza incimbi yofuzo, i-DNA ukutsho. Usapho luthi luyamkele into yokuba umntana akasekho, lifuna nje ukumngcwaba. Abazali bathi iintliziyo zabo soze zixole de bamazi ukuba umntana wabo uphi na. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndimuzikhona Tshona eSebokeng. Masive ke ukuba zithini izimvo zenu ngomxholo wethu wanamhlanje. ISebe lezeMpilo msasazi malithwala uxanduva ngesehlo esibi kangaka esenzekileyo. Umntu aye esibhedlele eyobeleka kanti akazubuya naye umntanakhe, phofu ezawutshintshwa ke ngoku. Ikhaya liwamkela njani umzimba ongolo lwawo? Ngoba kaloku lithiwa liyinikiwe umzimba ongolo lwawo. Xa kaloku umzimba ufika ekhayeni, ootata bekhaya bayamjonga umntu uba nguye na. Isibhedlele masiphendule ngonikeza umntu ongo. Kaloku umntu phaya esibhedlele uba ne-name tag abantwana. Njani uhlukene njani nomntana nge-name tag yakhe? Mna ndifuna ukuthi ngxe kusapho oluthe lajulwa ngesidumbu, noko ilungelo labo linyashiwe. Izibhedlele zelizwe azinankathalo. Mnye kumntu ochaphazelekayo phaa kweza sibhedlele kuzawufuneka into yoba umthetho ube ngqongqo, udlala indima, abanjwe ayovalelwa, izikhiya ziyojulwa emanzini. Facebook uZwelethu Happy Day Mkrola uthi msasazi ukungabi nanyani okungaka yintoni bifuna bamnike umntwana ongenguye xa besithi uswelekile lo wakhe uTretse Mossel Bay. Uzolani kaDosini Ncanda uthi sebe malithatha uxanduva kwesehlo sibi kangaka umntu ayobeleka esibhedlele kanti akazubuya naye umntwana sukabuyiselwe ongenguye. Ndiyasola ukuba umshinkashinka apha ukhona, usapho malufumane ubulungisa, onetyala abanjwe. Usinazo zozo uShumi Ntantala uthi ungakhathali kuvamile kweli sebe mabazame ukuphendula kusengexesha usapho lukwazi ukungcwaba imveku yalo. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Ubuyele enkundleni kwakhona umsina Ndozele wetyala le-Please Call Me. Inkampani yakwa-Vodacom ifake isibheno kwinkundla ephakamileyo ngesigwebo sangaphambili sokuba ihlawule imbuyekezo kumnumzana Nkosana Makate owasungula u-Please Call Me ngethuba esebenzela le nkampani ngonyaka ka-2000. Liphindele enkundleni ephakamileyo eBloemfontein eFreystata ityala likaNkosana Makate le-Please Call Me. Sekuphela iminyaka esixhenxe ngoko umqambi we-Please Call Me umnumzana Nkosana esehlise senyusana nenkampani yakwa-Vodacom. Le nkampani ifake isibheno kwisigwebo sangaphambili sokubuyekezwa kwakhe. I've been in this battle for over a decade in terms of courts, 2 decades in terms of the whole matter.
So, and I've survived, and I'm still kicking. I'm patient. I understand the process. uMakate ngonyaka ka-2000 wayesebenza njengomphicoti-zincwadi kule nkampani nalapho wenza isiphakamiso sokuqamba uPlease Call Me ngo-2001 savunywa isicelo sakhe ze wathenjiswa ngembuyekezo kodwa de kube namhlanje akukabikho nto yenzekileyo. No, I mean, it's obviously Vodacom have appealed. I've won at the High Court, and I'm sure that the High Court ruling will be upheld. Yeah. Le nkampani yathi thaca etafileni malunga ne-47 miliyoni randi neyathi imlingene umfo kaMakate kodwa yena uthi ufuna umyinge we-5% nathi ulinganiswa ne-9 biliyoni randi yaye uza kulwa de kube mdakisale ade ayifumane into ayifunayo. Namkele kwakhona kwinqaku lokuqala sithe inhloko ye-Hawks ixelele i-SCOPA ukuba owayesakuba ngumlawuli oyinhloko ye-Eskom umnumzana Andre Direte zangavuma ukuzimasa intlanganiso nelibutho okukulandela izityholo ezenziwa ngulo kaDirete zokuba kukho amagosa aseburhulumenteni nakwezopolitiko abandakanyeka kurhwaphilizo lakwa-Eskom. Umnumzana Direte usemiko lokuba akazokudandalazisa gama lamntu. Kukhangeleka ngathi ipatyalakile ibhobhile phakathi kweqela le-ANC nele-EFF kumasipala wasekuruleni kwimpumarandi emva kokuba la maqela ethande ukrwempana mvanje. ANC tyholi i-EFF ngokuzenza ubhonyongo kwibhunga lalo masipala ngokujongela phantsi usodolophu nophuma kwelinye lamaqela amancinci. Kwela icala i-EFF ithi ANC zenza ngathi yiyo ephetheyo kulo masipala okuze emva kokuba i-EFF ibanga ngelithi yiyo eveze izenzo zorhwaphilizo kwisebe lokuthuthwa kwenkunkuma kulo masipala. Ngunamnawe omnye ukhomba omnye esweni phakathi kwe-ANC ne-EFF ekuruleni. I-ANC ityhola i-EFF ngokuzenza ubhonyongo kulo masipala nokudelela usodolophu. I-ANC iziphephethile izityholo ze-EFF zokuba kubiwe iiloli eziyi-71 ezithutha inkunkuma kulo masipala. The African National Congress in the municipality was actually puzzled by some of the statements that were made around the waste department, in particular, the false narrative that some of the trucks might have been stolen. Ukanti iqela le-EFF kwelalo icala lityhola i-ANC ngokufaka impumlo nokudala iyantlukwano kulo masipala. There is no animosity between ourselves and the executive that was appointed coming from the ANC, and therefore the whip must never attempt to even try and create that particular thing, even with ourselves as the EFF and the mayor, by actually speaking that we are trying to overpower the mayor in any sense. Kukhangeleka ngathi eli lidabi lokufuna ubunganga kulo masipala kwaye kusekude engqinibeni nanjengoko kungekho zinzo koomasipala abaninzi kweli apho kulawulwa ngobambiswano. Inkomfa yezokhenketho elizwekazi i-Africa Travel ebanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal imemelele intsebenziswano kwezokhenketho phakathi kwamazwe elizwekazi. Kukwakhuthazwe nokusetyenziswa kangangoko kobuxhakaxhaka bale mihla kwiinzame zokutsalela abakhenkethi eAfrika. Umphathiswa wezokhenketho kweli unkosikazi Patricia de Lille uthi icandelo lezokhenketho kweli libonakalisa iimpawu zokukhula emva kwefuthe elibi lentsholongwane ye-COVID-19. Eli lamkele abatyeleli abafika ku-5.8 million phakathi koJanuwari noDisemba wonyaka ophelileyo. I-4 million yabo batyeleli baphuma kumazwe ase-Afrika. Umphathiswa uDelil ugxininise ukubaluleka kwentsebenziswano phakathi kwamazwe ase-Afrika ukuphucula eli candelo. Long-term success in the industry depends not only on competing, but also on recognizing the value of collaboration and partnership. And so each player in the value chain has a unique role to play. Umphathiswa uDelil ukwahlabe ikhwelo kwiinkampani zeli ukuba zenze imveliso ezifikelelekayo. I invite all South African companies also to be part of this year's short left campaign by providing discounted deals to South Africans in our domestic market. Le nkomfa ihleli phantsi komxholo othi Let Your Story Shine.
this Iindaba provides a great platform for all of us to tell a good story about our continent's natural beauty, rich culture, and historical heritage that we have. Despite the persisting challenges of poverty, unemployment, and inequality, ukwabongozwe ukuxhaswa kwamashishini asakhasayo. Thabile Makhaphela, Mamthembu selengxangile nemozulu. Nkosi kakhulu Madikela apho ezindabeni. Ndiyabulisa kuwe Mzonzunda apha ekhaya, ndikwamkela kaloku apha edeskini yam yemozulu. Gama lam ke ndinguthabile uMamthembu Qhudeni, ndingowakwa Makhaphela bethuna. Nantsi imozulu. Siqale ngokuyivula ke lapho laphaya eMpuma Koloni eMonti ngama-20 ekhatshwa sisine nezulu nje lihle kamandi licwengile phaya ekuseni, kanti loo meko phaya eGqeberha iyafana ngo-27 degrees naye noke ke unamasa angephi phaya ekuseni kwakhona ngomso. Yona ke imeko phaya eFree State eBloemfontein ngama-21 kusacwenge kamandi ke Mzonzulu kusukela ekuseni phaa naphaa ngorhatya ngomso. Loo meko bebufana ke laphaya eSasolburg ngo-21 degrees naye usazolile. Xa sijonga phaya eRhawutini eJohannesburg eThembisa naseSoweto ku-20 degrees nayo ucwenge kamandi nje phaya emva kwedinara ngomso, kanti loo meko iyafana eVereeniging ngama-21 kusekuhle kakhulu Mzontsundu. Yona ke imeko phaya KwaZulu Natal eThekwini ngama-22 kusaphole kamandi kusukela ngorhatya lwangomso, kanti loo meko iyafana nangomso eMgungundlovu ngo-23 degrees. Hlabela mgama sijonge phaya eLimpopo ePhalaburwa ngama-20 ekhatshwa sisixhenxe samathontsana njangephi ezantshizana ezemvula, kanti bebufana phaya ePulukwane ngo-21 degrees naye usazolile. Nantso yona imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngama-23 limanthumba kampela ke lazulu phaa ngorhatya lwangomso, kanti yona imeko isentle eSekunda licwenge kamnandi phaya ngaye la 20 degrees. Kanti xa sijonge imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngama-23 kusazule kamandi bukele phaya ekuseni ngomso, emva kwemini ngokuhlwa, kanti loo meko isenjalo phaya eRustenburg ngama-23. Yona ke imeko phaya eNorthern Cape eKimberley ngama-23 kusacwenge kamnandi nje phantse nje yonke lamva kwemini yangomso, kanti aphindile futhi neziphaluka ku-29 degrees wamafu nje angephi ekuseni. Yona ke khona imeko phaya eNtshona Koloni eKapa ngama-22 kusasebekele kakhulu phaya emini ngokuqhubeka kosuku ngomso, xa siqukumbela imozulu ngeGeorge ngama-24 kusebekele kakhulu emva kwemini yangomso. NdinguQhudeni Ngozi Mamvelase mna, ndikuthela kangaka xeshele mdyawuli. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube ngomso. Oogxa bethu bakhona besithi izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.